Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj na moim kanale będzie gościła Dubaj Czekolada. Ostatnio jest to jakby jeden z największych hitów w internecie i w ogóle w świecie. Ta Dubaj Czekolada. Jadłam taką osobiście, nie prosto z Dubaju. Możliwe, że wkrótce będę miała okazję spróbować również taką prosto z Dubaju, ale jeszcze nie jadłam. Ale jadłam od innej firmy i bardzo mi smakowała. Wyczuwałam tam sezam i taka chrupiąca w środku, jak się jadło. Dałam filmik, jak jem tą czekoladę na TikToku, również na Instagramie i Wam powiem, że miałam tak dużo wejść i pisaliście tam, że najlepiej zrobić sobie taką domową. A więc pomyślałam sobie, jeżeli tak, to zrobimy domową. I dzisiaj Wam pokażę, jak to idzie. Powiem Wam w filmiku, na co macie uważać, żeby Wam wyszła taka pyszna jak moja. Tutaj mam taką formę, batoniki z tej formy, którą kupiłam w internecie. I tu jest również z innej foremki. Pokazałam Wam ekstra, jak to wygląda. A tu jest czekolada zrobiona właśnie z tej formy z plastiku. Również wyszła. I Wam powiem, że coś pysznego, chrupiąca, pyszna. I to Wam też pokazuję na filmiku. Pyszna. I wcale nie gorsza jak ta Dubaj Czekolada. Bardzo ciekawa konsystencja w środku. A więc, kochani, zapraszam. Teraz przejdę do pokazania Wam tych składników. I to jest ten makaron. Ja kupiłam go w tureckim sklepie. Podam Wam nazwę po polsku. Mam 400 gramów, ale dzisiaj będę potrzebowała tylko i wyłącznie 200. Na Instagramie i na TikToku pokazałam, jak jem tą czekoladę, którą dostałam od jednego z moich dzieci. Miałam bardzo dużo komentarzy, chyba z 300 000 wejść, lajków dużo, parę tysięcy i mówili tam, że jakby czuć pleśnią. I najlepiej zrobić sobie samemu, ponieważ ona nie ma takiej długiej gwarancji ważności. Z tym nadzieniem będzie miała jakby krótką datę ważności. Ten makaron mam kupiony do końca maja, a więc powinien być dobry. Dlaczego droga jest ta czekolada? Ponieważ jeżeli kupicie w internecie taki makaron, on kosztuje na 12 euro. Taka pasta pistacjowa również 12 euro. Kupiłam 2 paczki i tutaj macie sezam. Bardzo lubię chałwę, uwielbiam już od dzieciństwa. Wyczułam, jedząc tą chałwę w tej czekoladzie, dlatego mi bardzo smakowała. I zrobię sama. Jest droga. Jeżeli macie możliwość dostać składniki tanio czy taniej, możecie kupić i taka czekolada będzie dużo, dużo tańsza. Możecie po prostu sobie spróbować, jak smakuje. Ja mam tutaj czarną czekoladę, zmieszam z mleczną. Masło potrzebuję. To wszystko. Na spód pójdzie czekolada, cienko będzie wylana. Potem przyjdzie to nadzienie i potem znowu zalejemy czekoladą. To nadzienie jest najważniejsze, ponieważ ono nadaje tej czekoladzie smak, konsystencję taką chrupiącą. I ona będzie z usmażenia sobie tego makaronu na maśle. Dodajemy potem właśnie tą masę pistacjową, sezamową i mamy już gotowe nadzienie. Teraz pokażę Wam po kolei, co jest najkorzystniej robić. Roztapiam najpierw czekoladę, ją tylko rozpuszczam. Ja jej w tym przypadku tutaj nie gotuję. Nie wolno dodawać ani mleka, ani wody, tylko roztapiamy. I wtedy wylewamy ten spód i schładzamy. Schładzamy wtedy tą czekoladę, tą formę z czekoladą. Robimy nadzienie. Jak nadzienie będzie również przestygnięte, wykładamy i zalewamy tą czekoladą górną warstwę. Wkładamy do lodówki
I czekolada gotowa. Teraz roztapiam tutaj tą czarną czekoladę, a tutaj mleczna 200. Razem 200 gramów tej czarnej i 200 gramów tej mlecznej czekolady. Możemy również pomieszać. A więc możemy spokojnie wykorzystać jakieś resztki czekolady, jeżeli Wam została. Oczywiście resztki to nie znaczy, że coś zepsute ma być. Mam skalę na 9, wezmę na 2/3 na razie, żeby mi się mocno nie grzało. Ona musi się tylko i wyłącznie wytapiać. A teraz przejdę już do pokrojenia sobie tego makaronu. I wącham, pięknie pachnie, a więc makaron, jeżeli kupicie i tutaj będzie Wam czuć pleśnią, zareklamujcie. Takiego nie dajcie do środka. I teraz sobie drobniutko kroję. I właśnie ten makaron daje ten taki fajny, chrupiący, tą chrupkość, jakby można powiedzieć. To, że będzie ta czekolada bardziej, czy w ogóle będzie chrupiąca. Pokrojone, gotowe. Teraz mogę sobie przejść już do usmażenia. I zobaczcie, czekolada już się topi, ta czarna tutaj, jak widać. A tutaj ta mleczna. I one powoli na jakby takim małym ogniu się topią. Mam skalę na 9. Zagotowała się woda i teraz trzymam. Zmniejszyłam o 2/3 i sobie w takiej temperaturze niskiej mi się to roztapia. Mniejszy na 1, bo ona nie może tutaj nam się gotować. Ta czekolada, woda może się zagotować, to zmniejszymy, ale nie czekolada. Nagrzewam patelnię i wrzucam około 100-110 gramów masła. Roztapiam to masło i czekam najpierw, żeby ta woda mi troszeczkę tak odparowała. To jest bardzo ważne. Woda wyparowała ładnie. Teraz wrzucam ten makaron i mieszam. I on mi się tutaj tak lekko rumieni. Nie może nam się spalić w żadnym wypadku, ale może być rumiany. Około 3 minut do 5 maksymalnie smażymy. Nie wiem, czy oni dają do tej czekolady, ale ja dam odrobinkę, szczyptę soli, ponieważ to jest makaron z masłem, a więc myślę, że da lepszy smak. Zapraszam, kochani, do zrobienia, bo będziecie naprawdę dumni z tego, że coś stworzyliście sami. Miałam skalę na 9, zmniejszyłam na 3 i smażę na małym ogniu. W międzyczasie mogę sobie pomieszać czekoladę. Ona się jeszcze rozpuszcza. Możecie sobie spróbować, jak to smakuje. Już zaczyna tutaj chrupieć. Fajnie. Lekko słone, ale nie obawiajcie się, bo to jeszcze będzie wymieszane z tą pastą, czy z 2 pastami. Co jest bardzo ważne, to jest to, żebyście teraz tu nie odchodzili nawet na minutkę, bo w tej minucie może się bardzo, bardzo dużo przytrafić złych rzeczy, czyli może Wam się przypalić i już cała czekolada, wszystko, te całe składniki pójdą na marne. Gdybyście widzieli, że Wam się nie smaży, to możecie zwiększyć troszeczkę podpalnikiem. Ja zwiększę o 1 stopień, jakby na 6. Próbuję jeszcze raz. Bardzo smaczne, chrupiące. Zwiększę pod koniec nawet na 7. I jak będę widziała, że mi się pali, to znowu wezmę na 5, a nawet na 4, bo to już jest końcówka. Ostatnie pół minuty leci. Możemy to wszystko wysypać
na papier kuchenny, żeby to masło się troszeczkę odsączyło. Tak wygląda. Woda sobie jeszcze czeka, ponieważ jak będziemy drugą porcję nalewać, tą górną czekoladę, musimy ją jeszcze raz roztopić, żeby była fajnie lejąca. Najpierw biorę tą jasną, mleczną czekoladę. Ja mam takie batony jakby tu, to daję po jednej łyżce. I dam tutaj również do formy. Możemy również dać tu troszeczkę. Dam również tutaj trochę na spód. Tej jasnej i ciemnej, żeby Wam pokazać, że tutaj też wyjdzie. I leję teraz tą czarną. I mogę rozprowadzić, ale teraz mam przez to takie dwa kolory. Gdybyśmy mieli białą czekoladę i lubimy, to możemy również dać tą białą z czarną, czy z mleczną. Ja uważam, że lepiej dać czarną, bo wtedy fajny kontrast i jest gorzka, a więc pasuje tutaj do słodkości. Dno powinno być zakryte. Mam troszeczkę za mało, dlatego te brzegi muszą być troszeczkę wyższe, żeby się zmieściło teraz to nadzienie. Łącznie z dołem czekolady i góra czekolady jeszcze będzie. Tak wygląda gotowy już. Jak przystygnie makaron, mieszamy już z tą pastą jedną, drugą i kładziemy tutaj na przestygnięte, muszą być sztywne już, te czekoladki wylane. Przestygło, okrążyło się ładnie. Sto gramów pasty pistacjowej i zobaczcie, to jest takie lejące. Damy 2 łyżki tego sezamu i mieszamy. Dołożę jeszcze z łyżkę tego sezamu, ze 3-4 łyżki tego pistacji kremu i ze 3 łyżki tego sezamu. Kolor powinien być zielony. Zapraszam do zrobienia, chociażby po to, żeby powiedzieć, ja taką czekoladę jadłam, czy próbowałam. Teraz muszę schłodzić troszeczkę. I spróbuję. Powiem Wam, że coś pysznego. Jak ktoś lubi chałwę, to jest super idealny smak. Wstawiłam na 10 minut te foremki do lodówki. Widzicie? I już się ładnie zestygła ta czekolada. I teraz już nakładam najpierw na te foremki. Rozprowadzę. Pokażę Wam z bliska na tych małych, jak to wygląda. Jak to ma być? Około pół centymetra. Wstawiam do lodówki i wyciągam tą drugą formę. Ja Wam chciałam tylko pokazać właśnie, jak to wygląda na tej małej formie, ile trzeba nałożyć. Jak to będzie zimne, polejemy wtedy tą czekoladą, to nam szybciej zastygnie się. I nakładam też około łyżki na te tutaj foremki. Ja mam tutaj taką formę właśnie na mniejsze czekolady, żeby można było fajnie podzielić się. I zalewam zaraz też czekoladą do lodówki i jak się zestygnie, będzie gotowa.
A więc kochani, to jest jakby przepis na rewelację, można powiedzieć, na szał w internecie, szał światowy, można powiedzieć, na tą Dubaj czekoladę. Możemy sobie zrobić sami i nie będzie gorsza. A tutaj zrobiłam taką próbną, widzicie, po to, żeby wam pokazać, jak nie macie żadnej formy, a macie taki plastyk, jakąś foremkę, może węższą. Tutaj akurat ja mam taką dosyć dużą i zostało mi trochę, więc przełożę, chociaż może na pół. Nie mam tak dużo czekolady, a więc zrobię tak, że ją tu przełożę, żeby ona się tutaj ładnie jakby przyczepiła, skleiła się, bo nie mam za dużo czekolady. Powinna się zestygnąć i fajnie nam odejdzie. I już mamy Dubaj czekoladę z takiej formy. Jak kupowałam tą formę, to zobaczcie, nawet były takie woreczki. Wyciągnęłam te czekolady z garnka, żeby sobie troszeczkę przystygły. Przemieszam. Przechodzę teraz już do końcowej części, to znaczy muszę tutaj nałożyć sobie tą górną część tej czekolady roztopionej. I nakładam najpierw znowu po troszeczkę, żeby można było równo podzielić. Musimy tylko uważać, czy ktoś z nas nie ma alergii na sezam albo na jakieś pistacje. I teraz już ta czarna. Najpierw może położę tutaj. I teraz biorę, wygładzam. Powinno być również przykryte czekoladą. Gotowe. I tak robię z każdą częścią. Włożę teraz znowu do lodówki. Jak przestygnie, czy jak stwardnieje, pokażę wam, jak wygląda. Kochani, jak można prosić o łapki w górę, najlepiej. O suby, będę się bardzo cieszyła. Jak przestygnie, to wam pokażę, jak smakuje. A póki co serduszko dla was. Na koniec możemy czymś posypać, na przykład też możemy pistacje pokruszone dać. Co tak ją zgięłam, widzicie? Dołożyłam jeszcze resztki czekolady i jak się zestygnie, powiem wam, że będzie Dubaj czekolada, a nawet lepsza. Zobaczcie, jak wygląda ta czekolada. To jest ta, co wam zrobiłam w tej formie plastikowej. Teraz można sobie kroić i już można jeść. A więc zobaczcie, kochani, to jest ta Dubaj czekolada. Kochani, coś pysznego. Spróbuję tą. Coś pysznego, kochani. Lepsza, możliwe, że nawet to lepsza od tej, co jadłam na maśle. Zobaczcie, kochani. Tak wygląda. Na samym maśle, bez tego kokosowego oleju, to wam powiem, że przez to właśnie też te ceny droższe, składniki drogie. To jest moje nowe hobby. Tak możecie zrobić również z orzechami. Jak lubicie migdały, tak samo. Zobaczcie. Zobaczcie, jak dużo tutaj tego nadzienia. Tak wygląda. W Amazon tą formę kupiłam.